Du, sag emal, findst du mit dere Speiskarten do zurecht? Do stehn lauter Sachen drin, die kenn ich gar net. Ja, mir geht's genauso. Die meisten Sachen hab ich ja noch nie gelesen. Ja, net, a? Ja. Wahnsinn. So, haben die Herrschaften schon ausgesucht? Ja, des dät mer eigentlich ganz gern, aber des kimmt uns alles e bissel spanisch vor. Spanisch? Na, na, das ist alles im korrekten Deutsch, gell? Da lassen wir uns nix nachsagen. Tja, aber was is denn zum Beispiel e Schnitzel Balkanart? Ja, Sie werden das wahrscheinlich noch kennen unter Zigeunerschnitzel. Ach so, Zigeunerschnitzel. Psst, nicht so laut. Das darf man heutzutage nimmer sagen. Ach so, ja, Entschuldigung. Ja, und was is jetzt nachher des? Metropolschnitzel Austria. Ja, Wiener Schnitzel. Pah, und e Pazifikinsel-Toast? Ah, wart, halt, des, mein ich, weiß ich. Toast Hawaii. Sehr gut, ganz genau. Und was is dann zum Beispiel e Alstersemmel? Ja, ein Hamburger. Darf mer des jetzt aa schon nimmer sagen? Da sind wir lieber vorsichtig. Sie wissen's genau, wegen kultureller Aneignung und so weiter. Ui, des klingt aber jetzt lustig. Monarchenblödsinn, was is denn des? Ein Kaiserschmarrn. Also, wenn's net so traurig war, dann kannt mer direkt drüber lachen. Ja, eigentlich schon. Also, was darf ich jetzt bringen? Ja, na bringen S' mer halt e Metropolschnitzel Austria und als Nachspeise e Monarchenblödsinn. Metropol und Monarch. Und für den Herrn? Puh, der Herr, der hätt ganz gern e Schweinshaxen, aber die find ich da nirgends. Ja, ja, da schauen S'. Borstentier-Extremität. Haben wir's schon. Borstentier-Extremität? Ja, geht's denn do, hä? Schweinshaxen hat doch jetzt wirklich nix mit kultureller Aneignung zum tun. Mei, man weiß nie, gell? Heutzutage regt sich jede Sau wegen irgendwas auf. Sauber, sag ich. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.